mna ndinguSimphiwe Gude Ifani, ndihlala ka-2208 number eChrisane. So ndi-HIV advocate kwa-hospice. Ngo-2000 it was noba kwangoJuni ixesha uba ndisakhumbula kakuhle, ndaye ndagula ndane-TB. So ndahamba ndathunyelwa ekliniki ndenziwe i-blood test kwafumaniseka into yoba ndi-HIV. So zange ndiyibhilive loo nto ukuthi kunjalo. Ndathi nxa uba ndingakwazanga uyamkela ndafumana i-stroke. Uba ngaba ndisakhumbula kakuhle ndandingakwazi nohamba neengalo zam ngasebenzi, ndihamba nge-wheelchair for 6 months. So ndadibana no-hospice ke ngolo hlobo. 2002 ndaqalisa kwii-ARVs, ngoku ndinonyaka one-7 months ndikwi-ARVs. Kulaa 6 months yokuqala ndiqala kwii-ARVs ndatsho ndahamba ke ngelo xesha. Umahluko wam ke ndiqale umbona apho uqala kwam ii-ARVs. uNoluthando ndidibene naye last year ngo-April. Ndadibana naye phaa kwa-hospice esenza i-course ye-home based care khona. Ngoku ii-aims zethu esinazo besinenjongo into yoba ngoDisemba sitshate. Ndadibana naye ndamxelela uba nam ndi-HIV positive udibana kwam naye. Kuwo wonke umntu HIV positive, mhlambe ngangusisi okanye ngangumntu ongubhuti, makazame ngandlela zonke uba makakhululeke aze ngaphambili azichaze ebantwini ukwenzela uba azokwazi ufumana uncedo, ngoba iyancedakala kwangoko basekho iipilisi ezi-ARVs naxa nakhona zingayiphelisi koza ziyayithomalalisa. My name is Elizabeth Scrimger, and I'm at present the CEO at Drakenstein Hospice, where we are in Paarl, in the Western Cape. With the rollout of the antiretrovirals, we were very lucky. We were one of the first hospices to be involved with the rollout of antiretrovirals. We now have 4 registered nurses, 2 social workers who all work full-time, and we have 250 patients at the moment. And quite a lot of those are HIV positive. We have over 100, I see in our stats this week, and we have over 55 on antiretrovirals. Palliative care used to be considered as being the opposite of curative care. That was when people have thought that palliative care is when patients aren't getting better or there's nothing that you can do for them. But palliative care is really the active symptom management and holistic care of patients. So we have the physical care, we also have the 2 social workers, which then help with the social aspects, which would include things like grants and poverty, unemployment, and then the psychological aspects. Both our social worker Fran is also a pastoral therapist, and so am I. So that is really quite an important part of what we do. Apha kuseHarare elizwe nobanda hospice. Siqale ukuvula apha on the 2nd of December 2003. So sineza abantu aba-HIV, but bakhona ke nabane-TB, nabane-cancer, mandithi zonke izigulo. Ndaqala ukugula ndanesisu, ndahambisa ndayeka, ndakanjelwa ngumzimba wonke. Apha into ebhetele kwi-home based care ndifumaniseka uba mna yilaa nto uba sokugqirha ekhona indawo oqala amanesi soke enika ugqirha lonke ixesha iripoti. Xa kukho into ethi crop up zamfonela ugqirha afike azojonga ipatient. Nakwi-x-ray examiner kufumaniseke nezinye izigulo bezifihlakele ngaphandle kwe-HIV.
uDr Peter wandixelela ukubana HIV ndine-TB, meningitis. Kukho ke iipilisi ekuthiwa zi-ARVs apha ezisebenzayo zezi kuthiwa ke zii-drugs. Ezi pilisi ezi zilunge ngelona hlobo kangangoba umntu ozisebenzisayo afuneka angasebenza neyiphi na into, asebenzise zona qha. Abantu aba-HIV abanye baba nezilonda ezilapha emzimbeni, ingakumbi apha ezintsuleni ekuthiwa zii-bed sores. So umntu xa ene-bed sore, in fact umntu xa egula kufuneka angalali ngecala elinye, kufuneka emane eguqulwa, aphinde kuthethwe amanzi anesepha avaswe, arajwe nobongevasilina ukwenzela bangabi na-bed sores. Xa ethe ke wanazo ii-bed sores ezi, siyamvasa sogqiba simdrese, sikline isilonda sakhe kakuhle, sisidrese, simane simguqula, side sibe nesitshathi esibeka entle kwebhedi yakhe yokuba uba uguqule ngo-10 ufuneka aphinde aguqulwe ngo-12, etshintshwa ke nedressing ngalo lonke ixesha eguqula. Abantu aba-HIV bafumanisa batya ukutya okune-veg, kungumgaqo oko ngoba kaloku i-veg yancedisa ekubhusteni imizimba yabo. Batya ukutya okunenyama and batya ukutya okufresh ngalo lonke ixesha. And umntu xa ngaba akakwazi ukutya siyazama ukuba simtyise ukutya okusoft njengepapa, njenge-milkshake ukwenzela uba abe nento esuswini. Khamisa ke sisi, khamisa kaloku. Ndiyavuya kakhulu uba ndigoduka ngoku ngoba lithi ithuba ndilapha. Ngelaa xesha ndandikhululwa ndandinovuyo kakhulu ngoba ndandiziva ukuthi ndiphilile. Ivalo lwambangalo lanja mdini. Hayi, le makanga kuphumela wena beba Ipilisi enditye ezityayo i-D40, i-3TC, ezi-Favorite eziyi-2.